Fa amma man a'ta wattaqa, adapun orang-orang yang memberi ketika di dunia ikhlas karena Allah, memberi ikhlas. Kemudian wasaddaqa bil husna, percaya dengan ganjaran yang Allah simpan untuknya dengan pemberian. Jadi orang ketika memberi, jangan tengok berapa bilangan yang dia beri. Maksud bukan tengok, bukan dia pejamata macam tu, bukan. Tapi jangan menganggap besar pemberian itu dibandingkan dengan apa yang Allah akan beri kepadanya. Kita akan nampak pemberian kita itu kecil berbandingkan kepada apa yang Allah beri kepada kita. Oleh sebab itu bagi tahu, orang yang memberi ikhlas karena Allah, lalu percaya dengan balasan yang Allah akan bagi kepada dia. Ini perlu ada kepada orang yang memberi. Dia tahu apa yang dikeluarkan bukan pergi kosong, tapi ada balasan. Bukan hanya sekedar balasan, balasannya jauh lebih besar berbandingkan apa yang dikorbankan. Apakah yang boleh didapat atau difahami oleh orang yang berkeyakinan demikian? Dia akan melihat pemberiannya kecil berbandingkan kepada apa yang didapat. Macam orang nak umpan ikan besar guna ikan kecil untuk mengumpan umpan yang lebih besar. Adakah kita, sayang umpan aku dimakan oleh dia? Dia dapat yang lebih besar. Demikian orang kalau bersedekah, tengok apa yang lebih besar akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang kedua. Yang ketiga adalah Allah Subhanahu wa taala menjamin kepada orang yang memberi ikhlas dan juga berkeyakinan kalau akan dibalas selama ada hidup di dunia, akan dipermudahkan urusannya oleh Allah dalam berbuat amal-amal ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Fasanu yassiruhu lil yusra, akan dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk perkara-perkara yang mudah daripada amal-amal yang saleh. Wa sayujannabuhal atqa, Allah akan menjauhkan orang yang bertakwa daripada neraka. Siapakah mereka orang bertakwa? Alladzi yu'ti malahu yatazakka, orang yang dia menyedekahkan hartanya untuk membersihkan dirinya. Ya Allah, Allah bagi tahu sudah kepada orang yang suka bersedekah, jadikanlah sedekah itu untuk membersihkan diri, bukan nak tengok sebanyak mana aku dah bantu kepada orang. Untuk kasih bersih diri, kita yang ambil manfaat, yang memberi mendapatkan manfaat. Yu'ti malahu yatazakka, memberikan harta kepada orang untuk membersihkan, seakan-akan orang yang menerima itu menjadi sebab kebersihan kepada dirinya. Yang kalau dia tak bagi kepada orang, macam mana kau nak bersihkan diri? Supaya apa? Supaya dia terelak daripada tergelincir al-man. Apakah al-man itu? Mengungkit-ungkit ihsan yang diberikan kepada orang lain. Ada 3 golongan yang orang tidak dipandang oleh Allah nanti di hari kiamat. Di antaranya adalah orang yang beri kepada orang lain diungkit-ungkit. Tiap jumpa aku bagi kepada engkau, tiap jumpa aku bagi kepada engkau. Ada tidak dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam memberikan, kita yang mendapatkan untung, kebersihan. Apakah kebersihan dimaksudkan? 1, kebersihan hati daripada sifat kedekut. Yang kedua, kebersihan harta untuk supaya barakah, karena kalau diinfakkan kepada orang lain, infak itulah yang menjadi benteng kepada harta kita. Orang-orang yang ada kelebihan harta, setiap pagi aku turunkan malaikat khas untuk kamu. 2 malaikat mendoakan kepada orang yang mempunyai satu perbuatan. Kuturunkan 2 malaikat ini khusus untuk mendoa sahaja. Tak turun ke bumi ini kecuali untuk mendoakan. Kepada siapa? Kepada siapa saja yang melakukan perbuatan yang disebutkan itu. Apa itu perbuatannya? Infak. Allah ma'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, berilah kepada orang yang berinfak. Berinfak maksudnya di sini, baik itu berinfak yang wajib, yaitu zakat, ataupun sedekah nadar, ataupun sedekah yang sunnah, yaitu sedekah biasa. Tapi bukan berarti
Orang yang tidak bersedekah di waktu pagi itu didoakan dengan kehancuran oleh malaikat. Tidak. Dikatakan di sini kan, ya Allah berilah kepada orang yang memberi ganti. Ya Allah berilah kepada orang yang kedekut atau tidak memberi kehancuran kepada hartanya. Orang yang tidak memberi karena ketika itu memang tidak ada apa yang akan diberi atau tak berpeluang untuk memberi, bukan karena dia kedekut untuk memberi, orang seperti ini tidak termasuk daripada orang yang didoakan kehancuran pada hartanya. Tapi orang yang tak nak beri karena kedekut, orang yang berat untuk memberi karena takut dia miskin, maka orang seperti ini yang didoakan oleh malaikat, ya Allah jadikan harta yang disimpan karena dia kedekut dan takut miskin itu kehancuran kepada dirinya dan juga kepada hartanya. Idan, ayat ini atau hadis ini mengajak kepada kita mengambil peluang doa malaikat supaya setiap hari kita itu berazam untuk bersedekah, walaupun RM1, walaupun 50 sen. Letakkan dalam tabung di rumah, tabung sedekah harian. Kalau kita tak boleh hari-hari bagi RM10.000 kau umpamanya, atau nak bagi RM1.000 satu hari setiap pagi tak sanggup umpamanya, bagi RM1. Tak bagi RM1 kepada orang, macam mana nak bagi RM1? Letakkan box tabung harian untuk dapat doa malaikat. Katalah contoh saja, bagi kita ingat tengok tabung tu, ingat doa malaikat. Hari-hari letak RM1. 10 hari RM10. 1 bulan RM30. Agihkan, bagi kepada siapa? Faham dong? Supaya melatih diri untuk berjiwa pemurah dan juga mendapatkan keberkatan doa malaikat. Tapi kalau dah letak, jangan buka balik dia ambil balik situ. Dia tak dah keluar itu macam tadilah, kak dah keluar jangan tarik balik. Biasakan seperti itu. Mantios, the king of the track. Mantios, the king of the track.
king of the track.